Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau nan kutnem ka lo kai si. Tuihsun ah kan ṭul zetmi ṭhatnak pasarih Ca Thianghlim in in simmi tawi tetein kan zoh ding ih, Ca Thianghlim sungih kan hmuh vekin hi ṭhatnak phun sarih hi zumtu Pathian fale ih kan nunnak ah a um ih kan hmangsuak ih kan nei a si ahhin cun Khrih kan theihnak le amah kan rennak ah in caktertu le hmual neitertu ding a si ruangah a thupi ngaingai ih, himi pawl hi rah ṭha Khrih hrangah kan suah theinak dingah kan nun ah Jesuh Khrih kan zum hnuah hin um tengteng dingah Ca Thianghlim in forhmi a si. Ka run siar ding Baibal catlang Piter kuat hnihnak bung 1 cang 8nak hi ka run siar ding. Hi ṭhatnak pawl hi nan ṭul zetmi an si ih famkim in nan neih a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nan theihnak ah hin a lo caktertu le hmual a lo neitertu an si ding, tiah Ca Thianghlim in a ti. Cuih si in cuih ṭhatnak a timi pawl cu ziang pawl ha an si ti kha pakhat hnu pakhat kan zoh ding ih, Jesuh Khrih ka zum, Pathian ka thei lawng si loin amah ih mi theih le Pathian thawn pehzom awknak kan neih hnuah a hrangah a rah ṭha suah ding hin Ca Thianghlim in hmual nei zet ih kan nun theinak dingah a ṭulmi ṭhatnak pasarih in sim ih a hmaisa bik cu nan zumnak parah ṭhatnak petu a ti. Jesuh Khrih ka zum, Jesuh Khrih ka nei a titu cun kan ziaza, kan nunhlun tan tahratin kan nunnak ah ṭhatnak, dingnak, felnak, thianghlimnak a si lo len kan nunnak hrimhrim ah thil ṭhat tuahnak kha rah suak ding kan si. Ih a poi zetmi cu voi tampi cu Jesuh Khrih a zumtu, Pathian fa ka si a titu, thlarau mi zet ih a rel awtu Pathian fa kanmah lala hi ṭhatnak lamah sambau tukmi kan si. Biakinn sungih kan nun siseh, a si lo len, kan innsang ih kan nun ti vek hi a bang aw ṭheu lo ih kan simmi, kan relmi a ṭha zet nain kan nunnak ah Pathian fa ziaza ih um dingmi ṭhatnak a um ṭheu lo ruangah voi tampi cu kan nitin nunnak ah cak zet le hmual nei zetin kan nung thei lo. Curuangah Piter in zumtu hmunkip ih a ṭhekdarhmi le tuihsan zumtu pawl hnen khalah pakhatnak ah ṭul zet ih kan ṭulmi ti a simmi cu kan zumnak parah ṭhatnak pek ding hi a si. Cumi cu ziaza ṭhatnak khal a si ding. Cumi cu tuahnak ih ṭhatnak khal a si ding ih, hi ṭhatnak kan parah a um, kan parah kan nunnak ah a um a si len mi in Pathian an sunlawih ding. Curuangah zumtu cu mi ṭha, mi dik, mi fel ti rori khal ih mi in ti dingin Thlarau Thianghlim cahnak parah zumnak in kan nunnak ah ṭhatnak in hmun a luah ding a si. A pahnihnak ah cun ṭhatnak parah theihnak bet tum uh a ti. Ih ṭhatnak a thupi tuk nain a tawk hrih lo. Ṭhat satliah a si lo len ṭha em em si, zianghman theihnak ah nei lo le thiam lo kan si len Khrih hrangah hmual nei zet kan nung thei zet lo. Pathian hnaṭuannak zawn ah maw, kanmah le kan career ah maw, kan tuah dingmi zawn ah zo ka si ti thei le ziang ṭuanvo ka nei timi le ziang ka sim ding, ziang ka sim lo ding, ziang ka tuah ding, ziang ka tuah lo ding timi theihnak felfai tak neih hi kanmah le kan hnaṭuannak zawn ah kan nei a si len cumi cun Pathian hna kan ṭuannak in cakter ding. Kanmah ah theihnak tlaksamnak, thiammi zianghman neihnak kan nei lo a si len cumi in kan hnaṭuanmi ah in ti ṭhuan awk ding, hmual kan nei thei lo ding. Hleice in Pathian thu thawi pehpar aw in theihnak kan neihnak dingah thinsau le tangdor tein kan zir. Pathian Thlarau zirhnak hnuai ah siseh, cabu ṭha ṭha le mithiam pawl ih an sim an phuannak hnuai ah tangdor te kan zir thei a ṭul si. Curuangah mi ṭha si a thupi ih mi ṭha kan si hnuah thei bet, thiam bet kan si si len Khrih hrangah hmual nei zet le midang hrangah thluasuah thlentu kan si ding. Asinain cumi lawng khal cu kan Baibal in a duh tawk hrih lo ih nan theihnak parah sup awk theinak bet hrih uh. A thupi ngaingai. Mi tampi kan hlawhsamnak cu kan theih lo ruangah si loin, kan thiam lo ruangah si loin, thiam zet, thei zet nain sup awk theinak ah kan tlasam a si. Ṭong ding caan ah ṭong loin, ṭong lo ding caan ah ṭong tam tuk ti vek, luarkai tuk ih kan nunnak ah ramri ka tuah dingah a mawi maw, a mawi lo timi cin thleidang thiam nawn lo ih kan ke kan kar tikah hmual kan neih ding zat kan nei lo ṭheu a si. Thinhengnak tla, sup a ṭul caan a um. Thlarau Thianghlim cahnak parah ṭhum aw in, "E, hi cu Pathian duh lo zawng a si," tiin kan thihsan a ṭul caan a um nain, cu vek caan ih kan von puak kua ih sup aw lo ih kan thinlung ih a ummi mi le mi par ih kan thinhengnak maw, kan direm lonak tete pawl kan simsuah thluh tikah hin hmual kan neih ding zat le Khrih hrangah tetti ṭha kan si ding zat kan si thei lo si. Curuangah Jesuh Khrih zumtu, zumnak a neitu in zumnak parah sup awk theinak khal hi a pathumnak ah kan nunnak kan neih tengteng a ṭul. A palinak ah cule sup awk theinak parah cun tuar theinak bet hrih uh a ti. A thupi ngaingai. Sup awknak a thupi nain sup awknak lawngah tawp dingah in siang lo. Ziang ruangah ti si len thil hrekkhat cu Khrih ruangih kan tuar ṭulmi a um. Thil hrekkhat cu Khrih ruangih kan caan ṭulmi a um. Thil hrekkhat cu Khrih ruangih kan pumpek awk ṭulmi a um. Cuvek pawl hmuahhmuah kha tuarhuamnak tel lo cun Khrih hrangah tetti ṭha kan si thei lo si. Curuangah thil hrekkhat cu Pathian thu ruangah kan duh zetmi khal kan tuar ih kan tlansan sian a ṭul a si. Hihi cu ka tuah dingah Pathian in rem a ti nawn lo, ka tuah thei nawn lo. Himi ah hin cun ka feh thei nawn lo. Hi dinhmun ah cun ka um thei nawn lo. Ziang ruangah ti len Pathian ruangah, Pathian ruangah ka tuar, Pathian ruangah ka tlansan ding, Pathian ruangah himi hi cu ka caan sawn ding ti ih Khrih ruangih tuar ngamnak, Khrih ruangih caan ngamnak, cuih ṭhatnak cu kan nunnak a um a si len kan tuar, kan ṭuan bangman, kan ṭuannak le kan tuarnak le cu pawl hmuahhmuah phenah Pathian ih thluasuahnak, malsawmnak khal a um ding si. Sup awk theinak kan neih thluh hnuah tuarhuamnak, tuar duhnak, tuar ngamnak rori khal hi Pathian ruangah hin cun kan parah a rung thleng ding a si khal len kan ngam a ṭul a si. Mi soiselnak, mi dodalnak khal thudik thuṭha, Pathian hrangah, Pathian sunlawinak ah kan sim kan phuang ding a si ahhin cun kan tuar ngam le cumi pawl khal kan ton ngam ding hi a ṭul. Cu lawng khal si loin bet hrih dingah Ca Thianghlim in in simmi cu cuih theihnak parah cun Pathian ṭihzahnak bet uh. Himi te hi ka sim duh. Kan Laimi dinhmun in, kan Chinmi dinhmun in zirnak zawngah mi sang taktak, mi thiam taktak, a hleice in secular lam hnakin, Pathian thu lamah Bible tlawngah mi tampi kan um nain, MTh level in siseh, MDiv level in siseh, thiamnak, zirnak sang taktak nei kan hnih thum zet. Amah lawngte cu ziang ruangah so cuti vek hi a zir hmuahhmuah, a thiam hmuahhmuah hi Pathian in a hman lo? Mi hrekkhat cu pumcawmnak, taksa pumcawmnak ah a kirsaltu siseh, cuihsin hrekkhat cu kawhhran khalah hmang aw lem lo, zirnak thiamnak ah sang zet nain um menmen mi tampi an um. Ziang ruangah ti si len, cuvek pawl mi hrekkhat nunnak ah Pathian ṭihzahnak um lo ruangah a si. Ziangtlukin kan thiam, ziangtlukin degree phunphun kan kai a si hmanah kan nunnak ah Pathian ṭihzahnak a um lo ih, sual thawi hnawi hnih aw le sual par ih lungawi le sual par ih nuam zet ih tlangleng thei cing hin Pathian hrangah cak zet le hmual nei zetin kan nung thei lo. Curuangah Pathian hrangah cuti vekin hmual nei zet ih kan nun theinak dingah hin cun Pathian ṭihzahnak hi tuar theinak kan neih hnu khalah cun kan nunnak ah kan bet hrih hi a ṭul a si. Cu lawng khal si loin Ca Thianghlim in sim betmi cu cuih Pathian ṭihzahnak kan neihmi par khalah unau tlaihsannak bet ding. Himi hi a thupi ngaingai. Mah hmuah Pathian duh zet, a si lo len mah hmuah Pathian thei zet, Pathian lamah pumpe aw zet nain u le nau sungkhat harsatnak taksa dan zawngin maw, thlarau lam dan zawngin maw, a ziang ti khal ih seherh lo, ngaihsak lo ih um hi a mil in a mil aw thei lo. Curuangah mi hrekkhat cu, "A khanu khapa cu Pathian a duh zet nain a unau hman ziangah a siar lo," ti vek kan ti ṭheu. Curuangah suahpi unau tlun khalah Pathian a zumtu, Pathian a theitu cun ṭhatnak hi kan suah ding a si. Ngaidam an ṭul caan ah kan ngaidam ding, thazaang pek an ṭul caan ah thazaang kan pe ding, bawm an ṭul caan ah bawm ding khal in kan tiar aw ringring ding. Emotional lam in siseh, taksa lam dan zawng siseh, thlarau lam thu khalah cutiin taksa dan ih kan suahpi unau tlaihsan a si lo len ngaihsak le anmah pawl fingkhawi khal hin Pathian mi cun caan kan hman a ṭul si. Cu lo ih kan unau sungkhat thisen zawmpi rori hman hua le duhdawt lo ih kan nung ih mi hlo ka duhdawt ti le thil dang kan va hman awk ciamco khi cu Bible thawn a kal aw thil mi lawng si lo. Curuangah thisen zawmpi taksa unau rori ngaihsaknak duhdawtnak khal hi Pathian a zumtu cun kan nun ah kan neih tengteng a ṭul si. A netabik ah cuih unau tlaihsannak tlunah cun duhdawtnak bet hrih dingah Ca Thianghlim in in sim. Duhdawtnak timi hi suahpi unau, thisen zompi tlunah siseh, zumnak ih kan unau, kawhhran sungah siseh, a thupi ngaingai. Hi duhdawtnak hi in funkhawmtu, duhdawtnak hi remte in umtertu, duhdawtnak hi hnangam daihnak in petu khal a si. Kawhhran ah siseh, innsungsang ah siseh, pawlkom ah siseh, duhdawtnak a kang, duhdawtnak a mit, duhdawtnak a um lo a si len, cui pawlkom cu a ni ni in a ṭumsuk, a dam lo ih, a netnak ahcun zianghman tuahsuak thei lo ih, ṭhenṭhek awk thluhnak le darh thluhnak a si. Cule hi duhdawtnak timi thu thawi pehpar aw hin ziangti vekin saw unau a si len, zumnak ih kan unau pawl kan duhdawt ding ti si le, Khrih in in duhdawtnak vekin kan duhdawt ding a si. Ziangtin maw Khrih in in duhdawt? Khrih duhdawtnak cu kan tling lo cingcing in, kan fel lo cingcing in, kan tlak lo cingcing in in duhdawt ih, kan sual laifang khalah in duhdawt ih, a hrang ih tuah theimi sete kan neih lai caan khalah in duhdawt ih, tum deuh kan tuah lai caan khalah in duhdawt. Kanmah ih tuahnak parah si loin in duhdawtnak kha amah ih duhdawtnak ruangah a si. Kannih khal cu vekin zumnak ih kan unau, kan parah ṭhatnak a tuahtu siseh, siatnak a tuahtu par khalah Khrih duhdawtnak kha kan langter a si le, cucu mi nehnak ṭha bik khal a si, mi nun thlengnak ṭha bik khal a si. Curuangah Ca Thianghlim in hi ṭhatnak pasarih hi nan ṭul tukmi a si, nan nunnak ah kimte in nan nei a si len, Khrih nan rennak ah, Khrih nan theihnak ah a lo caktertu le hmual a lo neitertu an si ding a ti. A pakhatnak ahcun zumnak ka nei ti men a tawk lo, ṭhatnak kan bet a ṭul, miṭha kan si a ṭul. A pahnihnak ah cui ṭhatnak lawngah si nawn loin theihnak kan bet ding. Kanmah le hmaika zawn ah Pathian thu theihnak ah taksa dan ih theihnak khalah ṭhanglian pitling vivo ding kan si. A pathumnak ah cui theihnak parah cun sup awk theinak khal kan bet hrih ding a si. A ṭul caan ah ṭong, a ṭul lo caan ah ṭong lo thei ih um khal hi cuti vekin, cui sin a palinak ah cui sup awk theinak lawng si nawn loin tuar huamnak, tuar ngamnak, tuar theinak khal hi kan nun ah kan bet a ṭul. A panganak ah cui tuar theinak tlunah Pathian ṭihzahnak, kan tuarnak hi Pathian kan ṭihzahnak ruangah a si, Pathian kan duhnak ruangah a si ti kha panganak ah sisehla, a paruknak ah cun cui Pathian a zumtu, a ṭihzahtu cun a unau, a unau tlun khalah tlaihsannak, ngaihsaknak a lanter ding a si. A netnak ah zumnak ih unau tlunah le taksa dan ih unau tlunah duhdawtnak, Khrih duhdawtnak vekin a phumi tlunah seh, a phu lomi tlun khalah duhdawtnak pesuak langter ding kan si. Hi ṭhatnak pasarih pawl hi Ca Thianghlim in kan ṭul tukmi in simmi a si ruangah na nunnak ah ziang bik ha na tlaksammi um? Hi pawl hi kimte le a si lo len hi pawl hi hnget zetin na nunnak ah a um a si len, Khrih ram hrangah na fehnak kipah, na thlennak kipah rah ṭha a suahtu, cak zet le hmual nei zet ih amah riantu na si ding a si. Ngaithlatu zate nunnak ah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.